oh Zubaidah. Apa yang kau pernah lakukan pada istriku? Yang sudah diangkat saudara Datuk. Jangan banyak alasan. Pada suatu masa, di suatu daerah Bukit Batu, Kabupaten Bengkalis, terdapat sebuah kapal bernama Lancang Kuning. Kapal tersebut ialah kepunyaan seorang raja yang dikenal dengan nama Datuk Laksamana Perkasa Alim. Pada suatu hari, para dayang pun datang menuju istana nak menampilkan sebuah tarian dalam rangka merayakan hari jadinya kapal Lancang Kuning. Sang raja pun terpikat pada satu dayang dan berkenan untuk mengajaknya berkenalan. Nama gadis tu ialah Zubaidah. Zubaidah ialah seorang gadis yang tak lagi memiliki mak dan bapa. Ia berasal dari Bintan. Raja pun jatuh hati padanya. Ia pun menugaskan kedua anak buah dia iaitu Panglima Umar dan Panglima Hasan untuk mendatangi rumah makciknya dan menyampaikan perasaannya. Keesokan harinya, Panglima Umar dan Panglima Hasan pun datang menemui Zubaidah atas perintah raja. Mereka memberitahu Zubaidah bahawa raja tertarik padanya. Kami kemari nak menyampaikan pesan raja. Beliau nak meminang Encik Zubaidah. Mohon maaf, Datuk. Saat ini hamba belum bisa menerima perasaan raja. Sekali lagi hamba mohon maaf, Datuk. Lepas tu, Panglima Umar dan Panglima Hasan pun meninggalkan rumah makcik Zubaidah dan tak disengaja mereka bertemu dengan Teratai yang merupakan adik Panglima Hasan. Teratai, Hei abang, abang dari mana? baru aja siap menjalani tugas raja. Hubungan Panglima Umar dan Panglima Hasan serta Teratai sangatlah dekat. Panglima Umar pun telah menganggap Teratai sebagai adik dia sendiri. Pada suatu masa, Panglima Umar dan Panglima Hasan berjalan mengelilingi desa. Tak sengaja, mereka melihat Zubaidah yang terjatuh dari bukit yang cukup tinggi. Panglima Umar pun dengan sigap berlari ke arah bukit untuk menolong Zubaidah. Lepas kejadian tu, timbullah perasaan Zubaidah kepada Panglima Umar. Begitu pula dengan dia. Akhirnya, mereka pun memutuskan untuk memohon restu kepada raja agar diperbolehkan untuk segera menikah. Mendengarkan apa yang terjadi, raja begitu murka. Raja pun tak menyangka yang disukai Zubaidah ialah Panglima Umar. Panglima Umar dan Zubaidah tak henti mengucapkan kata maaf agar hubungan mereka direstui. Raja pun akhirnya merestui pernikahan Zubaidah dan Panglima Umar. Panglima Hasan pun tampak murka. Dia akan tetap mencari cara untuk memisahkan Panglima Umar dan Zubaidah. Engkau kuperintahkan sebagai utusan negara untuk berangkat ke Lingga. Jika saya diberi kepercayaan, maka saya akan laksanakan. Keesokan harinya, Panglima Umar pun pergi berlayar sesuai perintah raja. Tak lupa, ia berpamitan pada isterinya serta meminta tolong pada Hasan dan Teratai agar menjaga Zubaidah. Akhirnya, berangkatlah Panglima Umar ke Lingga diiringi tangisan isterinya. Selang beberapa hari kepergian Umar, Panglima Hasan mendatangi rumah Zubaidah. Zubaidah, oh Zubaidah. Iya, siapa? Oh, Datuk Panglima Hasan. Ada apa? Begini, Umar tak ada. Berilah aku kesempatan. Aku rindu kasih sayangmu. Datuk, lupakan Datuk. Orang yang berhadapan dengan Datuk ni isteri dari sahabat
yang sudah diangkat saudara Datuk. Aku tak peduli. Akan kurampas kau dari Umar. Lepas kejadian tu, Panglima Hasan pergi mencari pawang dan mengajaknya kerjasama untuk menjalankan niat buruknya. Tolong bantu Patik menjalankan rencana. Rencana apa Datuk Panglima Hasan? Jadi begini, kapal lancang kuning telah 2 kali batal berlayar. Jadikan ini kesempatan untuk membalaskan perilaku Zubaidah yang mempermalukan Patik. Baik Datuk. Panglima Hasan meminta pawang agar berbohong pada raja bahawa lancang kuning membutuhkan sesemahan perempuan bunting sulung agar pelayaran selamat. Ada apa, Cik? Adakah hal buruk tentang suami hamba? Hamba kurang periksa, tapi hamba diperintahkan untuk memanggil Cik Zubaidah menghadap raja. Iyalah, Kak. Iyalah. Namun, bukannya raja yang ia temui. Ia langsung disergap oleh pengawal Panglima Hasan. Bawa teratai pergi. Kasihan hamba. Jika nyawa hamba jadi taruhannya, tunggulah suami hamba pulang. Sayangnya, Zubaidah pun tak terselamatkan lagi. Ia sudah dijadikan semahan atas peluncuran kapal lancang kuning oleh Panglima Hasan. Kak Zubaidah telah tiada. Kak Zubaidah dibunuh oleh 2 pawang Bang Hasan. Macam mana ni Bang? Sekarang Kak Zubaidah dijadikan sesemahan lancang kuning tanpa sepengetahuan raja. Setelah mendengar kabar tersebut, Panglima Umar langsung menemui sahabat yang kini telah dibencinya itu. Hasan, Umar, kau masih hidup? apa yang kau perlakukan kepada istriku? Jangan salahkan aku atas kematian Zubaidah. Itu adalah perintah raja. Jangan banyak alasan. Karena kekuatan dan kemarahan Panglima Umar, ia berhasil mengalahkan Panglima Hasan. Lepas kejadian tersebut, Panglima Umar berlayar menggunakan kapal lancang kuning seorang diri. Diduga lancang kuning dilanda badai dan tenggelam bersama Panglima Umar.